Balakleyada patlav aqibetleriniñ yoq etilmesine yerli akimiyet daa 74 biñ dollarnı ayırğan. Bu aqta rayon devlet memuriyetiniñ saytında bildirile. Devlet fevqulâde vaziyetler hızmetinde şu vaqıtta bildirilgeni kibi, ara-sıra patlavlarnıñ sedası daa eşitile. Patlavlar 2 saatte bir kere yüz bere, amma parçaları arsenalnıñ tehnik territoriyasından tış çıqmay. Mütehassıslarnıñ yardımı ile şeer ve civarında yerleşken 9 meskün yerni temizlediler. Qaza zonasında vaqtınca gaz teminlevi söndürilgen. Ava boşluğı 40 kilometr radiusında qapatılğan. Hatırlatam, Balakleyadaki arbiy anbar territoriyasında patlav martnıñ 23-nde yüz berdi. Neticede 243 bina bozulğan. Qazanıñ esas sebebi olaraq Rusiye diversantlarınıñ areketlerini qayd eteler. З міста Балаклея нашими підрозділами Balakleya şeerinden bölüklerimizniñ yardımı ile 1092 havflı alet çıqarıldı. Aqibetlerni yoq etüv işlerine hızmetinden 75 pirotehnik ve 27 mahsus tehnika celp etildi. Bunıñnen eali ile haber, añlatuv işleri teşkil etilgen ve patlav telükesi olğan aletlerniñ tapılması vaqtında etilecek areketler aqqında tarif etken 6000 malümat kâğıtı tarqatılğan.